Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, prontu atu apoia Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hodi asegura seguransa ba prosesu tomak eleisaun parlamentár. Iha sesta-feira, loron 14 fulan Abríl tinan ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul, ho kódigu Falur Ratelek, hala'o enkontru regulár ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi ko'alia kona-ba situasaun polítiku liga ho eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha fulan Maiu ne'e. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Ratelek dehan, nia parte simu ona diretiva polítika kona-ba apoiu seguransa. No Xefe Estadu Maiór Jenerál sei estuda molok fó apoiu seguransa. Ha'u horisehik mak foin simu diretiva polítika, ha'u sei kaer hela ne'e, ha'u seidauk estuda. Depois ha'u estuda lee tiha diretiva polítika ne'e, ha'u halo nia diretiva do komandu para hanesan. Diretiva do komandu para depois ami partisipa. Entaun, hanesan, forsa partisipa ba seguransa oinsá, forma oinsá, métodu oinsá. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta rekomenda ba membru F-FDTL sira, liuhusi Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Ratelek katak, bainhira asegura eleisaun parlamentár, tenke mantein dixiplina, tuir regra F-FDTL ne'ebé iha ona, no hala'o servisu ho imparsialidade. Reportajen Selfia Nakat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.